Koia tētahi o ngā pou o te ao whakaata Māori, he kākā wahanui mō tōna iwi. I te pā o Parihaka i te rangi nei, ka poroporoākitia a Te Kauhoe Wano. Kei te uru o Te Ika-a-Māui a Parihaka, kei te pūtake o te maunga o Taranaki. Koinei te pāpōuri, te riri i roto i a au, i a au e tirotiro nei ki nā, ki nā tama, rangatira tamariki nei o, o tēnei kāinga, e, e ngana nei ki te hāpai i te, te oranga a te iwi Māori, Engari, ka, ka riro ake i te ringa o, o Aituā. 49 tau te pakeke o Te Kauhoewano. Tokotoru āna tama, he māngai kōrero i te ao Māori. Told stories about us and in a, in a truthful manner. Nō te Paraire rā i mate ai ia, e meatia ana nāna anō i mahi, Engari mā ana mahi me tana koha ki te ao ia e whakamānawa. Yeah, he is a pure tutu. As soon as you saw him laughing, with that cackle laugh of his, yeah, he, he was up to mischief somewhere. He was able to combine his competitive sporting uh, uh, nature with the stories that he told. Kaha ia ki te, te whakakatakata i te iwi, nō reira kaha ia ki te tiki atu i ngā kupu ā, ki ngā kīwaha, ngā kīrehu, ā, e harikoa ai te iwi. He kaimahi i te reo tātaki, he kaihanga hōtaka hoki. Ko ia te kaihautū i te hōtaka hākinakina a Code. He maha ōna pōtae. Ahakoa te tana haere ki te whaiwhai haere i ngā mahi pākihi i Tāmaki, kai te rite tonu kē a ia. Hoki rawa mai ki te kāinga, kāore i rerekē tana āhua i tana haerenga ake ki reira. Ka tanumia ki Parihaka, ko āna tama e toru, tana koha ki te ao.